Lihatlah burung ini. Nampak dalam video dia sedang membersihkan tempatnya dari daun dan ranting dengan telaten. Ini semua bukan tanpa sebab. Semua yang dia lakukan ini hanya untuk memikat sang betina. Bukan hanya itu, burung ini juga memiliki cara unik untuk mendekati betinanya, yang mana dia akan berdansa dengan sangat anggun untuk membuat sang betina terpukau. Jika menurut kalian burung ini keren, jangan lupa like dan subscribe. Terima kasih.